Pakai Jesu athodoh chungchang hi ina ja jing nauvin. Ahin, Bible hi kasim a hile, hoitah a sim hon hethei nauvin tin. Ahin, Gospel lekha ho hi isim a hile, khat in achom asei, khat in achom sei, mi hi boi thei ahi. Hijeh chun tu chunga hi nasatah a kei jong kasim ahi. Kasim a hile, thil kidang tamtah kamudoh in. Eihon jong hiche ho hi ihet uva ahile, chamlhatna inei diu pa hi kadei jin. Ka topic hi tunia hi, tahsan le kichat. Hiche thudol hi kit hin. Hijeh chun ka topic toh, tunia umchan toh, aboncha kei a hi ivetna hile, patepna jong hijeh hin. Ahin kakim vang kakihet them in. Hijeh a chu ipi jongle, tunia hung kikhom ho hi nabonchauvin kapachat in, itobang boi jongle hen, phat kikhel jongle nahung thei hi, Pathen in nachung uva phatthei naboh soh kei diu katahsan in. Hijeh chun tunia i topic diu hi ipi ham tia le, tahsan umna a hin kichatna aumpoi ati chu. Tahsan umna a hi kichatna aumpon, kichatna umna a hi tahsan aum thei poi. Tisa kichatna, thina manna, aphalou, accident kiti ho hi imu phat le hi ilungthim hi kichatna um ji chu. Ahivanga, kichatna aum a hile, tahsanna hi mang jeng chu. Ahin tahsanna umna ho khu veleu chun, kichatna um kit lou ahi. Chuteni hi umkhom theilou, tui le thao tabang umkhom theilou, achom chom hi. Chijeh hin, Pakai Jesu thodoh ni hi, mi tamtah akipah loi aumin, akicha loi jong um. Hichun, akicha ho chu ipi jeh ham tile atahsan umlou jeh. Hiche jeh a hi kavetna hile, Bible isim a hile, leiset a hin kichatna tijatna gal ahung um a le kicha. Ipi jeh a kicha ham ti chu kholeu chun ithi nomlou jeh ahi. Kithi kha ding ham kiti ahi. Ahin tunia isei diu chu jangpat in kisei henlang le, thina sumangpa Pakai Jesu Christa athodoh chu avel a kaseidoh nom. Pakai Jesu athoudoh tai ti hi hoitah itahsan uva le, hiche ho hi ikichat talou diu ahi. Ahin, mi tamtah in, Pakai katahsan e tia vanga kicha nalai, tija nalai ho chu, Pakai toh kigamla nalai ahin, atahsan vanga chu. Ahin Pakai hoitah nei ho chu, itobang ipi hung soh jongle, kichatna in atom talou, tahsanna in atom ahi. Pakai Jesu leiset a ana um laiya hi, Pakai Jesu in ipi ti ham, aseijui te ho toh hin, konga ana tou lai uva hi, nasatah a huipi hi lang ahi. Na, huipi ana langin, aseijui te ho hi, tija ba behseh kicha ho kathi tuni vang ithi tete diu tai ti hi chu. Hoitah in amaho kihouna kijat. Ajeh chu, tijat umdan chu huipi kiti chu, eihon jong, abang bang le jan pung 1 lang le hin, huipi alang ji. Kihe chet chet hin. Go le hui hung kitho khu, kihe hin. Tijat um ji. Huipi hi amaho hi, twikhanglen. Hilai muna, chubanga, twi lah a chu, huipi lang ahi. Kihuhdoh na ding chu umlou ahi, huipi alang le chu. Ahivanga, aseijui te ho hi, tija uva, kicha u hita. Ahin Pakai Jesu in ipi sei ham. Ama hung kithoudoh a, ipi sei ham. Jesu athoudoh in, khopi hui chu, hapho in aphoh e ati chu. Apho ahi. Twikhanglen jah a chu ipi sei ham, thip hel in, um thim in ati a le, huipi athip hel in, aum thim, thip beh tai. Pakai Jesu in apho ahile, huipi chu kitang jing. Hichu Pakai Jesu thahatna, Pathen thahatna chu ahi. Hiche jou chun ipi asei tauvam? Pakai Jesun ajah uva, seijui ho koma chu asei tan, ibola chuti kichat nahiuvam ati chu. Kichatna hung hi phat le hin, seijui te ho chun Pakai Jesu toh umkhom u tiu. Umkhom uva ahivang kicha nalai. Hiche akichatnau chu veleu hen, ipi dinga ibola chuti kichat nahiuvam? Tahsanna nanei lou hel u hitam? Tahsanna nanei lou hel u hitam? Mi hi akichat val behseh phat le tahsanna hi umlou. Hijeh chun igamsung uva jong thusoh ho hi ngai leu chun, abang bang le kichatna thei ahi. Thuse ho, thuse aphalou ho najah teng le nalungthim nomlou chu, kichatna um chu. Hiche ho jouse chu gel leu chun tuni a hi Pakaiyin ipi asei em? Ibola chuti kichat nahiuvam? Natahsanna umlou hitam ati. Mihem hi atahsanna aumlou phat le kichatna, tijatna um ji. Hijeh chun kichatna hi ahung um teng le ihet diu chu ipi ham? Itahsannau, Pakai a itahsannau umlou ahi. Hijeh chun Corinth houbung mite ho koma thu ana sei khat aumin. Hichea chun tulai eiho mi athi phat le hin, hinge lunghempi chu angaina ahin, tilkhouna jong chu aphan, jongle mi athi jeh a chu igavil a, ahilouleh itilkhou chu, itaopi chu mi kitilkhou ahin. Ahin, eihon mi athi phat le Pathen jeng jong hi kisumil ding khop leuva hi hinkho kimang ji ahi. Ajeh chu Pathen thu thu ahin, mihem khat chu ahung thi phat le Pathen koma che ahin, Satan koma che ahipoi. Ahin, apengthah louva le chun Satan koma ache ding jeh a chu hatah a kapi thei. Ahin, mi khat chu ahung thi ahile, pengthah khat ahi ahile, hinge leiset a chu kingailu in ahivanga, tonsotna thi peipei ahipon, ama hi chomkhat imu ahibou. Hijeh chun Paul in ama houbung mite ho koma ana sei chu, bung 15, First Corinth 15 chang 14 chun, chule Christa chu kaithouva umlou ahile, kathuhil lhang le hiche ho jouse hi mohseh ahitai ati chu. Paul in tahsanna, Pakai Jesu Christa a tahsanna ho, Pakai Jesu hi athoutai ati a, ahinna ho, athodohna ho, asei ho jouse hi, kathuhil lhang ho jouse hi mohseh ahitai, natahsan doh jong mohseh ahitai, Pakai Jesu hi akitho lou ahile ati chu. Pakai Jesu hi Christa hi eihon athoutai ti uva ahivang, itahsanna pau hi atahtah chu iti het diu ham? Mi tamtah in tun jong Pakai Jesu hi athoupoi ti lai, kinelna, debate tamtah um ahin. Adeh deh a Muslim hon Pakai Jesu hi athoupoi ati. Hiche jeh a hi kinelna atam jeh a hi, angai ho jousen jong athem, akam them them pa thu chu angai jeng u ahitan. Ahin Bible a asei chu ipi ham, Paul in ana sei chu, Pakai Jesu hi thoulou hitahen lang le, eihon Pathen ihou lou jong mohseh ahi, kathusei ho jouse jong hi mohseh ahitai. Akana lou ahi. Hijeh a chu chang 19 chun, tuhin lai sung dinga, tuhin lai sung ding jenga Christa chu kinepna inei u ahile, mi jouse sanga khoto umpen ihi dingu ahi chu. Ikinepnau, Pakai Jesu Christa itahsannau hi, tu leiset seh seh dinga ahi ahile, avangse pen ihiuve. Mihem hinkho ahung kichai phat le hin, akichai pai ahipoi ti nei jong. Mihem hinkho ahung kichai chu, akichai peipei ding ahi ahile chun, Pathen ihou lou jong hi kana lou panna bei ahi. Hichun aphotchetna chu ipi ham? Pathen mipa Paul in aseina chu, aphatchetna chu, Pakai hi akithouvin, eiho jong itho kit diu ahi atina ahi chu. Ihinkho kichai jongle, itho kit diu ahi tina ahi. Hiche jeh chun, tunia i Pathen hou hi, mo Pathen ihou ahipon, ahing akithou Pathen, Pakai chu ihou ahi. Hiche jeh a chu koimachan ikham jou lou diu ahi. Koimachan Pathen hou a kona ikham jou lou diu ahi. Thina chan geiya hi into diu ahi, ahivanga, Pakai a dinga idin theina diu a chu, itahsanna pau hi, Pakai athou e ti pa chu, hoitah a ihet ngai ahi. Hijeh chun mi hi akichat phat le, atahsanna hi dai ahi. Ahin Pakai Jesu Christa hi athou tai ti chu, hoitah a ihet uva, ija uva, ahivanga tunia hi atumbeh a ihet diu chu ipi ham. Mihem leiset a hi ikichat pen hi. Nakidong henlang le. Ipi koi nakichat pen am? Ipi nakichat pen am? Tunia thilsoh tabang chu. Mihem hi ahung thi phat le hin, ilungthim nom lou. Insung mite ahung thi a le, ilungthim nom lou. Hinkho hi ipi ham kitia question kidong ji. Khatvei teng jongle, hiche ho tabang hi itoh jong itoh tauvin, into kit nalai diu ahi. Hiche sanga ipi ipi ham, Pathen in, patepna jat chom chom imasang uva hung ding ahivanga, iti Pathen ihou uvam, Pakai chu athoudoh tai ti chu iti itahsan diu ham. Hijeh chun leiset a mihem ten akichat pen hi veleu hen. Thina hi chu. Thina hi min akichat pen ahivanga, thina subang Pakai inei jeh uva hi tunia ikhop thei u ahi. Hoitah a ihet uva le, thina subang pa ahung pa hi, Pakai hi itobanga achunga ikipa diu, ivahchoi diu, Pathen. Ivahchoi diu, Pathen thangvah diu. Mihem in akichat pen, leiset mihem ten akichat, Pathen helou hon jong akichat pen chu ahi. Ahin eiho ihamphat dan chu, ivangphat kiti henlang le, ihamphat dan chu, Pakai jong, eiho dinga thina hi suhmanga, thina umtalou, ithiu jongle kihing ding ahitai ti chu, eiho dinga kinepna loupi tah, lentah ti chu ipeh u ahi. Hijeh chun Pakai Jesu ahung thodoh ni ahi. Ajeh uva isei bang uva, akipah loi um a, aboi loi um chu. Ahethem hon kipah uva, ahelou ho, hedih dih helou, helou ham tile he tabang. Hiche ho hi boi a boi chu. Kasopite ho, hoitah in ngai uvin. Pengthah tabang, pengthah lou tabang, hi aboi a boi chu. Ahi, apengthah mong mong ho khu boi lou chu. Pakai Jesu athodoh ni ahi. Mi boi chu. Ipi ham boina chu. Khat loi in athou poi. Khat loi in athou ve. Ahile khat ho loi in vantil asei chu la. Vantil ho chu tahsan thei ham? Atahsan thei lou hi. Ipi jeh a hi amahon atahsan thei lou ham ti hi hoitah a Bible a akivet na ahile, amahon akichat jeh u ahi. Kichat anei jeh u ahi. Hiche lai khang a chu Rome in vai ahom hin, Rome sepai ho, ahilouleh Jews ho chu, Jews ho, alamkai ho, priest ho, thempu ho, ahilouleh hiche ho hi seijui te hon akichat tho ta chu. Imat diu ham tia hi, aseijui ahi jeh uva chu, Pakai seijui ahi jeh a chu, kicha den uva, Rome a kot kikha khum uva um u ahi. Kicha tah a um u ahi. Hijeh chun Luke bung 24, chang 5, chang 6 chu isim a ahile, numei ho chu akicha behseh jeng un, tol a amai asulut gam tauve. Ahinlah, mi teni ati chu vantil ajah uva aseiyin, ibola mithi lah a mihing nahol u ham? Ama hi koma um tapoi, athoudoh tai, Galilee gam a alen laija najah uva asei chu nahet lou u tam? Pakai Jesun Galilee gam a ana um a chu, kei kathi ding, ni thum jou le kathodoh kit ding ahi ati pa chu nasuhmil u hitam ati chu. Hiche hi Luke in record abolna a asei ahi. Hijeh chun amaho jong kicha val behseh u ahi. Tuhin, tua hi in tekah diu ahitai. Hiche hi Bible hoitah a isim lou le, akiboi kati pa chu tua hi hung lut diu hin. Hoitah in nang na ngai leu chun. Pakai Jesu athodoh jou a hi, numei hi group ni ana um chu. Ken jong kana het thei lou, John kasim a le, John a hi jat chom beh, Mary asei phat, Mary chungchang ha kisei, Luke a isim a le, nupi ho asei, ahile Matthew a isei kit le, achom chom hi, kibong thim thim ahi vang a, hoitah a isim lou a le kihe thei lou. Tunia het theina diuva chu, kichen chan a chu ipi ham tia le, Pathen thu hi information jong hi jong hi, revelation jong hi, ani a jao hi. Bible in ipi asei ham? Hiche group ni ana um in, group ni ho chu koi ham tia hi, akivetna hile, Mary Magdalene group khat um chu. Amaho hi group phalou ahipoi o. Loitum thu hilou chu chi. Hiche ho hi Pathen chate ahivang group lhan ana vil u. Lhan a group hi achom chom a che u hi. Group ni lah a chu Mary Magdalene ahin, chule Jacob nu Mary khat ahin. Jacob nu hi koima dang ahipoi, Pakai Jesu ahung penna Mary chu ahi. Chukit jongle James, Pakai Jesu seijui, James le John anu Salome. Amaho thum hi group khat ahi. Amaho chungchang hi sei leu hen. Amaho hi jingkah matah a hi Pakai Jesu hi anamtui ho nu dinga che u hi chu. Amaho hi Pakai Jesu athoudoh tai tia tahsan a che u hilou pi chu. Gimnamtui ho, ahilouleh atui namtui ho chu apoh uva, che uva, Pakai chu Sabbath day ni a anu man lou jeh uva chu san hiche Pathen ni a hung. Ahile, ache uva le, athum uva hi, ache uva le, ipi ti tam, jingkah matah ahi. Kun song atah doh ding ham ti jong chu agel tho diu ahi, vang ahi. Pakai angailut jeh a che u ahi. Hijeh a chu, eihon atamjo ivet na le, Pakai Jesu ngailu ho hi atamjo, nupi te ho ana hi ji ahi ti imu ahi. Ache uva le, hiche nute ho hi ache uva le, lhan chu ana kihong hita chu. Lhan ana kihon phat na hi, hiche ho lah a, numei thum ho lah a hi, Mary Magdalene hi jat chom mi hi chu. Aman ipi asei ham, um them thei talou chu. Emotional chu ama hi. Eiho tabang hi. Alungthim tohkhah uva besa, Pakai hoilai um hitam. John Gospel chapter 20 khu, hiche khu Mary chungchang asei a ahivanga, adang ho asei kit lou hi. Hiche a chu, hiche seh seh khu nasim khat na le, nahet thei lou diu, ihet thei lou diu. Hiche chun, hiche Mary hi, Mary Magdalene hi, aloi teni chu adalhah a, ama hi, hoilai lhai ham. Peter le John koma hin galhai hita chu. Agalhai ahile, ipi asei ham. Alunggim lou ho chu, Pakai Jesu seijui ahi jeh a chu, John le Peter, ama koma chu agasei a, Pakai Jesu akigumang tai ti chu. Pakai Jesu akigumang tai. Aum tapoi lhan a, amang tai. Tia hi agasei ahile, ipi ti dem. Pakai Jesu seijui, John le Peter jong chu alunggim lhon tho chu. Hiche jeh a chu, amani hi Mary chu adalhah a hung lhai lhon chu. Ahung lhai lhon ahile, hoilai a, lhan a chu ahung ahile, lhan phung a chu. Ipi ti tam. Amani lhai kitet tho lhon e ti chu. John hi khangdong nalai hin, John chu ahat jeh a chu ana ma lhon ahi. Ahivanga lut ngam lou ahilou le, lut lou ahi. Lhan sunga chu. Ahin Peter chu ahung lhun chun, Peter chu alut, ama hi mature pilhing ahi ta. Lut pai ngal a, alutna hi Pakai Jesu Pon nem ho chu, apon ho chu avet na ahile, kidang asah chu, Pakai hi athou tai ti chu atahsan chu. John jong chu hung lhailut na, apon ho, akilhep ho chu avet na ahile, aman jong Bible in asei chu atahsan tai ati chu. Ahin, apoi tah khat chu amani hi eiho tabang hi chu. Atahsan e ati uva, alungthim a Bible in asei vanga, lung kidang tah a hung potdoh hina, eina nom tah a kiche hon ta chu. Eina nom tah a kiche hon, hiche hi John le Peter chu ahi. Asunga ivet hon ahile, pon ho hoitah amu ahi. Atahsan hon vanga chu lungboi tho chu atahtah hi ding ba, lungthoi nei iti diu ham. Hiche a chu amani hi kinungle hon ta chu. Hiche thusoh ho hi Easter Sunday nia sei ding dan ahi, ahivanga tuchung Pathen thu kasei ma le, hetna hi ana thuh in hiche hi a hi kaga sei thu avel a kahin sei kit hin. Ijat jong ijat asao ahitan. Ahin hiche ho hi hoitah a het diu chu ipi ham tile, hiche ho thusoh laitah ahi. Hiche masang diuva ata thusoh chu ipi ham. Rome sepai te ho, hiche lhan chu ana ngau chu. Amahon hoitah a amit uva hi Pakai Jesu thodoh amu chu. Hiche jeh a chu kicha uva, tija uva, amaho hi ana jam uva, koi koma ana che uvem? Thempu ho koma ana che u hi. Thempu ho koma. Thempu ho koma ana che uva, hitin asoh in, Pakai Jesu atahtah in athou tai tia asei uva le, witness abol u chu. Ahile, Rome hiche thempu ho chun ipi asei uvem? Seidoh hih in ati. Politics, hiche political party ho, politics tabang ahi. Seidoh hih. Sum alom lom a pe. Min sum apeh phat le, thip pet hita. Thutah hung doh thei talou chu. Hiche jeh a chu ipi asei uvem? Rome sepai ho chu sum peh u le, Rome sepai hon, ama hi Pakai Jesu hi athou poi, aseijui ten akigu u ahi, apohdoh u ahitai ti chu. Leiset a chu, hilai mun a chu ana thang hita chu. Tuchan geiya thang chu. Hijeh a chu tahsan louna, dimset nalai. Ahin hiche ho hi, alai a thusoh ho. Hiche ho hi, nikhat pung khat sunga hi, thil jat jat ana soh hi Pakai Jesu athodoh ni ahi. Hilanga Mary te ho, Mary aloi teni chu, Mary in adalhah a, ama chu Peter le John koma che hin, aloi teni chun vantil ana mu kit chu. Vantil amu ahi. Vantil tenin Pakai chu athou tai. Ipi dinga athi hol a, ahing ahol ham? Amaho thanom val behseh a, aseijui te ho koma galhai u ta chu seipeh dinga lampi a che lai tau chu tua hi. Athusim hi gel leu chu. Hia chu hiche ho laitah hi Peter le John la kinungle ta, hilanga Mary aloi te ho jong, aseijui te ho seipeh dinga che ta, Mary hi, Mary Magdalene hi hung kinungle a, hiche John bung 20 chu hi isim chu chu. Ahung kinungle a le, koimacha ana um talou. Lhan a chu, alunghem a, achangseh a um chu. Lunghem puma hi, lunghem puma hi, ana um hin. Iti lunghem ham, Bible in asei hi, ama hi, achangseh a, loi jong um talou, achangseh a hi Pakai Jesu seh seh hi, alungthim a agel a um hi chu. Mihem in mi khat hi angailut phat le na, angailut phat le hin, alungthim hi keh hi chu. Mary Magdalene Pakai Jesu angailut dan hi nasa hi chu. Ipi dinga anasa ham ti hi kivet na hile, athusim sao tah kisei thei pon tin. Ama hi asunga thilha sagi ana um hin, hiche aboh chu Pakai Jesu adelmang peh a pat a hi Pakai Jesu dinga hi Mary hi Magdalene hi pang, thi chan geiya pang hi chu. Hijeh a chu Bible in asei lou vanga, history he hon, Mary hi Pakai Jesu supporter ahi ati. Athi chan geiya, lhan a jong, cross a jong, abon a veleu chun Mary Magdalene hi um soh kei chu picture a. Ipi jeh ham, Pakai chu angailut chu. Hijeh a chu tua hi aloipa ho, hoilai a athi gam tau chu. Vantil hon thu asei pena, ama hi umden hi chu. Ahin vantil hon jong amu, vantil jong amu in, ahivangin ama hi ahung kihei ahile, mi khat amu in. Hiche mipa chu ipi sei em? John bung 20 chang 15 chu asei. Mary ahung kihei a chu, Jesun ajah a. Pakai Jesu ahi lam ahet lou hin, ahin Jesun ajah a, Numei, ibola kap nahi? Koi nahol ham? Ati a le, amanun, hon lei ngahpa chu ahisah in, ajah a, ipi sei em, Pu, nangin napoh mang ahile, ken kapoh, ken kipoh tange, hoiya nalupsah ham, neihil in, ati chu. Hon ngahpa ahisah. Hichan geiya chu, hon ngahpa koma chu, hoilai nakoi ham, ken kipoh tange. Ahung hol hi atahsa hi. Hijeh a chu, hiche ho, Pakai Jesu seijui henlang, group ni, nupi ho, group ni ho lah hijongle, Mary Magdalene in amasapen a, Pakai Jesu amu masapen, first hand witness ahi. Second hand ahipon. First, a first pen a mu chu Mary Magdalene. Vantil hon, adang ho chu vantil ho aseipeh a atahsan loi umin, ahivanga amasapen a Mary Magdalene. Ipi jeh ham ti hi hoitah in gel leu hen tuni hin Mary Magdalene Pakai angailut mong mong. Amu nom mong mong. Alungsunga jong hi ngailutna dimset. Hiche hi akivetna hile, eihon jong Pakai in Mary ana suhdam a, adam jeh a chu Pakai angailut a thi chan geiya angailut. Tunia hi Pakai in eihon, Pakai ichonsetna angaidam hi hoitah in heleu hen, eihon jong Pakai a dinga ithi ngam diu. Tulai a Pakai sanga leiset nopsahna in ichoh mang go ta. Leiset nopsahna in ihoh mang go ta. Pastor Solal in ana sei ji hi adih adih hin. Aman asei, eiho hi ichonnau, ipu ipa chonna in ihoh mang go ta. Hinge, jui thei thei jui ding, apha pha kilah ding ahivang, ajui mong. Ajeh chu eihon leiset thil ikhohsah joh uvin, Pakai Jesu sanga leiset ikilhen joh uve ati hi. Ahin Mary Magdalene vang chu chuchu hilou. Pakai chu ana tho jing. Hijeh chun Pakai in alungchang ahe. Mi hin ahol le ahol lou um hi. Mary chun, Mary Magdalene chun, asunga hi ngaichatna hi Pakai ahetsa ahi. Chea chu, leiset thil le vannoi thil hi Mary in kidong henlang le, Pakai angailut masat chu. Pakai angailut joh hi chu. Ajeh chu Mary hi athusim hi hoitah in kikhol henlang hile, ama hi lhagao phalou asunga um ahi jeh chu. Hiche Diabol hin asuhgenthei dan chu, ahinkho achavei dan chu, sei dinga jong kidah um tah ahivanga, Pakai in ana lhatdoh chu akihet chu. Tunia eiho hi chom phadah dan a ikingaito vang uva, mi chonse pen ihiuve ti hi kihetdoh phat le, Pakai in ihuhdoh thei. Pakai in nahuhdoh tengle, Pakai in nasuhdam ding, aphalou jouse chu nalahdoh phat le, Pakai tilou adang nangailut ding um talou. Leiset a. Hijeh chun Pakai in mi hi avet hi, alungchang hi, atahtah ham, chomkhat a ham, ameimei ham, ahiloule, hiche ho jouse hi Pakai in ilungsung u ahet masat ahi. Hiche chun ipi ti tam tia le, athusim hi Matthew bung 28 in ana sei chu ipi ham tile, Pakai in Mary Magdalene hi akimupi jou a, group chom ho jong hi Pakai in akimupi in, ajona in numei group ho Adang khat ho chu koi ham ti ahile, group nina ho gasei leng, ihet theina diuvin. Joanna kiti. Ama le aloi ho ati. Amaho jong chu Pakai Jesu lhan a chu hung u ahi. Ahin vantil toh akimupi phat uva, aseijui, Jesu seijui te ho koma thu hi gapouvin lang gaseipeh tauve ati jeh a chu amaho loi jong hi ana che u ahitai. Hoilai a seijui te ho um ham ti chu Bible in hoitah in seipoi, ahivang amaho hi kot kikha khum uva um u ahi. Ipi jeh a kot kikha khum ham, kicha u ahi, akicha u ahi. Hiche laitah a hi ipi ti tam tile, Mark bung 16 chang 11 in ipi asei em? Mary Magdalene ahung kinungle in tun ipi ham? Amasa a group khat ho ana che tauvin, Pakai Jesu seijui ho koma chun agasei tan, ken Pakai, vantil kamu uvin, vantil hitin tin asei e. Pakai chu athoudoh tai ati uva le, a group khat ho jong chu hung kit uva. Ajo jona Mary Magdalene jong chu galhung chu, ken kamu tai Pakai, atia aboncha aga sei uva le, Pakai Jesu seijui te hon ipi asei uvam? Amahon Jesu ahin doh a, Mary akimusah ajah vangun atahsan pouve ati chu. Tijat um tah. Mary jengin eyewitness hoitah amu a, hiche chu asei vanga atahsan pouve ati chu. Seijui te ho nasa mong mong chu. Agel gel le eiho tabang hi lungtah ngan hi. Aphalou kilah pou tin, ilungtah nau hi Pakai in isuhnem peh thei. Mihem hi alungtah phat le tahsanna umlou. Pathen lungsetna jal a bou ilungthim keh thei ahi bou. Eijong kilungtah ahi. Ilungtah dan dan chu igollhang lai deh deh a kilungtah chu kanung vet a le ti da um. Kideilou. Ahin, Pathen cha kihi phat na hi, lung hi nem thei. Tu deh deh a Pathen in lungnemna eipeh u hi, Christa a kon hi bou chu. Mi hi alungnem phat le, Pathen thu hi alah thei, ahet thei, ajui thei. Ahin aseijui te ho chu, aman apom jing a, chuti ham, Pakai thou tam, kipah uva, la asah, vahchoi la asah thei u chu, tao thei u chu, atahsan pouve ati chu. Lainat um tah ahi. Abang bang a kagel jin. Pathen thu hi banga, Pathen thu kisei a, ahivanga tuchan geiya pengthah theilou ho hi kavet na hile, itobang Pathen in asuhnem thei hi ti chu ahet lou ham. Lainat um chu. Lungtahna ho jouse Pakai in asuhnem thei hi ti hi hoitah a kihe ahin. Ahin, Pakai Jesu umchan hi kavet na hile, eiho lunghanna thei aumpon. Pakai Jesu umchan ivet na hile, mi phalou ivet jongle kilunghang talou. Nu le pa te ho, nachate navet phat le jong nalunghang mai thei hi. Pakai umchan hi akivet phat le, abang bang le, itobang khoh jongle kilainat, tua hi kilunghang thei talou. Ajeh chu Pakai ngailutna hin tasama behseh chu. Hijeh a chu Pakai in aseijui te ho hi, nangho tah a agapho ahin, alunghang pon. Tuchan a natahsan lou ham ti chu Pakai in aphoh pon. Ahin Pakai in asei chu ipi ham, Pakai Jesu hi aseijui te ho hi iti ahet thei ding ham ti hi ana khol ahi. Hichun Mary in jong aseiyin, asei adang hon jong, aloite hon jong Pakai athou tai ti vanga, amahon atahsan pouve ati hi, aseijui te ho hi. Hiche hi ipi jeh ham tile, atahsan lou nau hi, alungthim uva hi, alungchang u hi, kichatna dimset. Kichatna, tijatna. Amaho hin Pakai Jesu hi galsatna hunga angaito hi, political langa hi amu hin, Pakai Jesu hi eiho dinga lamkai hung hi ding, igalmi te ho jouse atha ding, eiho chamlhatna eipeh diu, tu chitobang chu angaito hi. Seijui te ho jeng jong. Chuchu ana hi kha tapon. Pakai Jesu vang chu angaidam ding le, asempha ding le, asudam ding le, huhhingna le, chule athoudoh dinga hung peng, hung thi, hung thoudoh. John bung 20 chang 19 in, choldo jou ni masa ni, nilhah langin, nilhah lang ati tah chu tua hi. Tu tabang nilhah lang ahitai. Tuni ijao kha uve. Thusei toh hung kitoh ding ahi. Nilhah lamin Juda te gin jeh a ati tah chu. Ajeh a problem ho chu ipi ham, akicha uve ati tah chu. Ipi kicha u ham, Juda te akicha uve. Juda te gin jeh a seijui te umna in, inkotpi chengse kikha khumsoh ahitauve ti chu. Akha uva, asunga hi akha u chu ahita, room sung chu. Ahinla Jesu ahungin alah uva, adingin ajah uva, nalah uva chamleng hen. Itobang nasa hitam Pakai Jesu hi, itohkhah le mi tobang ahivanga lhagao, glorified body ati u chu. Banga jong che jeng thei, ahivanga itohkhah le mi kitongkha thei. Atahsa hi kithoudoh. Thengsela Pathen hi athodoh ahitah jeh chu. Ama Pakai hi glorified, ama Pathen loupina hoitah kiphongdoh ahita atahsa hi. Hijeh a chu ama hi koi ham atahsan lel ding. Kot kikhah soh kei a ahivang alah uva hunga, nalah uva chamna um hen ati. Itobang alungthim u chu nom ding hitam, kagelpeh jongle itimul kithou. Agichat laitah uva, Mary Magdalene aseipeh, aloi ho jong aseipeh, tahsan lou, ahivanga Pakai jin ahung vil thotho chu. Iti ahung vil ham, akot akikha uva, alunggim laitah uva, agichat laitah uva hi, nalah uva chamna um hen, ahung ti. Hiche kagel phat le, eiho jong igenthei laitah u, itijat laitah u, iboi laitah u, chena ding, seina ding jong kihe talou, itahsan jong um talou, mi koma sei ding jong ilungthim, isei nomna ho jong um talou, koima kinepina thei um talou, chulaitah a Pakai hung lenglutna, nalah a chamna um hen. Hiche asei chu ka feel chu. Kasunga hi kahet chu. Nalunggim laitah, naboi laitah. Adang khat na thina thei ahiloule boina thei ho namasanga um ta. Ahivanga Pakai nalah uva, nachunga chamna um hen, hin ti henlang le. Kichai chu. Kichat a ding um talou chu. Kilungboi talou chu. Tekahna ding seileng, hospital a doctor hon, hiche hi nadammona hi tijat um tah, hiche aphalou ahitai. Hiche hi tua hi operation ibol diu, navang aphat le nahin ding, navang aset le nathi ding, ti henlang. Chulai tah, chutobang hi ichunga hin um henlang hile, nakichat mai thei chu. Navang aphat le nathi ding, nahin ding, navang aset le nathi ding. Chulai tah a ipi bol diu ham? Chulai tah a chu taona iman uva, Pakai, kalhagao nangma koma, kalhagao nangma koma kalhandoh e, tia le, Pathen cha ahi jeh a chu, Pathen lungmonna ahin peh le, ilungthim chu chamna um ta chu. Chamna um ta jeh a chu kikicha talou, imacha kikicha talou chu. Hijeh a chu kaloinu hi hospital a ana um lai chun, hiti chu ama koma kadoh e, nakichat na. Hijeh a chu aman ipi asei em, Pathen koma kakilhandoh e, ati chu. Hichun kei jong kei koma soi bol e atin, soi kabol a, kalungthim chat chat kagih. Ahivanga chu aman ipi asei em, Pathen koma kilhandoh kakicha poi ati chu. Chuphat na chu ama hita chu asei phat na kei jong kalungmong sel. Ipi jeh a kasei ham tile, mi genthei laitah hi Pathen in lungmonna apeh a le, lungmonna tahtah hi chu. Ajeh chu ikinepna ding, ikisonna ding khatcha um talou. Tekahna kaga sei thu hin chu. Tu jengin jong, imakho uva hin, aphalou hung henlang, ipi hung soh le, Pakai, nang katahsan e. Pathen in Itahsanna chu amo koilou hin, Pathen in itahsanna pa hi lungmonna ikhel. Lungmonna nanei phat le chun, nasunga chu automatic tah a tahsanna chun vai ahol ding. Hijeh chun, hiche lai muna jong hi lungmonna hoitah a seijui ti hon. Bible ipi asei em, chang 20 a chun, hiche asei jou chun, seijui te chu akhut teni le anah avetsah e ti chu. Akhut, akikhetna maha ho chu avetsah in, chule seijui te ho koma chun anah tenga akisutna ho chu avetsah in, Bible ipi asei em, seijui ten Pakai amu phat un, amaha ho chu amu phat un, akipah lheh jeng uve ati. Tahsanna anei ta chu tua hi. Hung kipah thei u ta chu. Amasa chu numei ho thusei chu alah lou hi. Eiho tabang hi. Numei chapang ipi ham iti mai thei hi. Numei ho joh hi Pathen in nasatah a avel chu. Abang bang le numei ho noi langa ikoi jiu, chapang ho noi langa hilou chu Pathen in akimusah masat pen Mary Magdalene. Ahile amaho thusei chu masang lai khanga chu numei thu kilah lou. Thil kidang tahtah amu vang uva. Ahivanga Pakai Jesun ahetthem jeh a chu alah uva, ahung lah a, kot kikilna muna chu asunga ahung a Pathen in, veve, kei kahi, kei mongmong kahi, ti chu. Hiche jeh a chu atahsan jeh uva chu Bible in ipi asei em, amaho akipah lheh jeng uve ati chu. Kipana tahtah hi natahsan a kona hung potdoh ahi chu. Itahsan a alhom jeh a tua hi kipah jou lou. Kilhasam ahi. Hiche hi kavet na hile, hoitah in nave leu chun, Pakai Jesu hi aseijui te ho koma hi hung kilah ahi. Hijeh chun, chubanga lunggim ho chu kipah u hita chu. Tunia jong hi eihon, Pakai hi athou mongmong tai, iti uva, itahsan uva le, ikipa nau hi nem cheh cheh ding lou chu, sang cheh cheh ding chu. Fellowship sunga Pathen ana mu a akipah ho hi kahet chu. Houin kaina ding, taona a hungna ding kisan a hi kilometer, 60 kilometer travel abol uva, taona a ahilouleh kikhopna a hung chu. Ipi jeh ham itile Pakai angailut jeh. Gampam a thusoh ho kasei. Ajeh chu Pakai athou tai ti chu atahsan jeh uva, amite ho toh Pathen ahoukhom ding chu adei angaichat uva behseh a, gamla tah hijongle bus a hung uva, auto a hung loi, ahilouleh keng a hung loi jong um e. Hiche hi fellowship a Pathen ngaicha ho tahtah hi um ahi. Tunia jong hi midang ho seisetna ahipoi. Eiho fellowship a um ho hi, eiho le eiho ikitilkhouna dinga kasei. Hoilai a um jongle hen, genthei tah in um jongle hen, Pathen athou tai ti itahsan jeh uva Pakai ngailutna jal a hi, taona a ahilouleh kikhopna, Pathen ihoukhomna a ithase lou chu. Hijeh chun, tehse chacha hijongle, chat theilou hijongle, Pathen angailut jeh a chu, hahsa tah a, ol ol a hung a, hung kikhom, fellowship sunga um hi chu. Achuti louleh, nang tehse, in a kium u kom iti diu chu la. Kitilkhouna, itahsanna kibe cheh cheh na dinga hi, eiho kiloikhom, Pathen houkhomna hi aphat a phatchom chom le Pathen in adei, Bible chun asei. Hijeh chun, John bung 20 chang 19 in ana sei chu hichu ahi. Hijeh chun, Pakai Jesu alah uva ahung um a le, aseijui te ho atahsan tai. Hiche Calvary ipi sei ding ham? Atahsan chu thupi ahi. Masang laiyin ipengthah masanga Pakai Jesu kitahsan. Ahivanga ikama kitahsan a, Ilungsunga imacha umlou. Ahin Pathen cha ihung hi a, itahsan na pa hi kibe, kibe, kibe a tua hi. Thengsel a ama hi tahsan thei mong mong hi athou tai ti chu. Imit a imu lou vanga athu in isung uva hi umden ahi. Hia chu tuni a hi Pathen in ilunggimna jouse, iboina ho jouse, itijatna ho jouse, igichatna ho jouse, aboncha a hi lungmonna pe dinga ama hi thoudoh a, lungmonna aseijuite ho ana pen, angaicha ho, ahol ho ana pen, numei ho jong, nupi ho jong, angaicha ho Pathen ana kimupi uvin. Hijeh chun tuni hi Pakai Jesu atho hi thina kicha dinga tho ahi tapon, thina sumanga, thina hi asumanga ama hi hung thoudoh. Hijeh chun thina jong hi kicha ding ahi naisai poi. Ahin, ihet them lou uva le, ikicha kit nalai ding. Ajeh chu, mi pengthah ho dinga thina hi hinna ahin. Ajeh chu, ama dinga chu tonsotna ahinna akipanna chu ahi. Hichu Bible in asei. Hiche ihet lou teng uva le, ikicha jeng ding. Hijeh chun, tunia pat a hi, Pakai athou tai ti chu hoitah a ihet uva le, thina jeng jong ikicha talou ding. Lunghemna inei diu hin, lung chungle, lhasetna ahilou, ijat jat emotional mihem ihi jeh uva inei mai thei, ahivang, kicha pa chu um talou ding. Hiche hi ihet u hi, itobanga ihamphat ham ti hi kasei nom. Ajeh chu Pathen helou hon ahepoi. Pathen helou ho chun athiu le kicha ahitai. Amahon athodoh ding, imacha hetapoi. Eiho vang chu Pakai Jesu hi itahsan nau hi leiset sese dinga ahi a le, avangse pen hi ding ti chu Bible. Eiho itahsan nau hi tonsotna ahi. Leiset sese ahipoi. Leiset akichai jongle, itahsan ikinepna pau chu Pakai. Hichu vangam a aum nalai ati. Hiche jeh a chu ilung hi ngam a, ilung hi kicha talou. Hijeh chun Pakai thodohna hi. Ama athodoh ahile, nangho jong thi jongleu chun nathodoh kit diu ahi, ati a. Hichu Pakai Jesu thusei. Hijeh chun lhase pou tin, kipah u tin. Thil phalou soh henlang, aphalou um jongle, Pakai inei pau, Pakai isunga chen pau, Pakai athodohna pau hi geldoh jing leu hen. Ilungchang hi itobang iti soh jongle, ikipana hi mang lou. Hijeh chun tunia hi, boina jat chom chom neiya hung loi jong i um mai thei u hin. Ahin, Pakai Jesu iboina sulham dinga hung thoudoh. Ichonsetnau thisan bang jeng jongle, bu bang banga kabansah ding ti hi, koima dang ahin Pakai Jesu. Eiho chonsetna cross a apoh mang banga. Tunia jong hi athodoh hin, galjona ipeh thei u ahi ti pa hi aphatchet. Jesu ama hi thidan henlang, thou tahih henlang le, ama ihouna diu lampi um talou. Ajeh chu athi chu koiman ahou nom lou. Vannoi a leiset, vannoi leiset a hin Pathen tamtah aumin, a Pathen ho khu veleu chun, ama athi in athou kit tai ti umlou. Eiho Pathen, Pakai Jesu Christa, ama bou hi athi in, athou kit in, gal ajou tai kiti. Adang ho jouse khol tam. Khol leu chu, athi in athou tapoi. Amaho le amaho kihou kijou lham in, hung thou kit ding ti loi jong um nalai hi. Hiche chu abon hi ja soh kei, news a jong ija u. Ahin thou lou lai hi tu chan. I Pakai Jesu Christa vang chu athou hi. Athou chu i Pathen athou pa hi. Eiho jong anung ijui na diuva ama hi thou hin. Ama athou a le gal ajo tan. Gal ajo a le eiho koma jong gal ijo sah diu ahitai. Hijeh chun Pathen thangvah utin, tunia hung kikhom chengse, gal jou dinga Pathen ilhendoh u. Ajeh le gal la, gal kalal e ti pou te. Gal eilal nau hi nang Pathen atahsan lou jeh hi, sese ahitai. Pakai tahsan tin, gal itobangin, mol tobangin kitung jongle, Jesu Christan gal ijopi u ahi ti pa hi. Tunia athoudoh hi, athoudoh hi, ama sese thoudoh ding ahipoi. Eiho jong itho thau ahitai. Ajeh chu, ichonset nau kingaidam nia pat a hi Pakai toh hingkhom ihitauve. Pakai nung ijui ahi. Hijeh chun Pathen koma tunin kikhol u hitin, itobang hampha hitauvem Pathen thangvah u hitin. Pathen in athoudoh hi ajole, angei angei in la pou hite. Easter Sunday sese athoudoh ahipoi. Pakai Jesu hi niseh le thoudoh. Niseh a itho ngai. Niseh a gal ijo diu. Hiche gal jou Pathen ahi. Hichun eiho jong kikhol u hitin Pathen koma, igal jou louna um am? Jesu bon u hite. Pakai Jesu tahsan u hite. Itahsan lou uva le, kichatna in vai apoh ding ahi. Jouse Pathen in athu phatthei boh hen lang, taona lut tau hite. Pakai, kipah uvin, keiho dinga jongle nathoudoh nahi. Keiho jong gal kajona diuva nangma nahung thoudoh ahi. Tunin jong keihon Pakai, lhinglel lhasam hijeng jongleu, kalhahsam nau kalhinlel na vet ahipon. Nangman gal jou dinga nangman neitil u ahi. Nangma nung kajui uva le, chamlhatna neipeh diu ahin, chamlhatna kanei uva le, kipana neipeh jing ahi, hiche kipana hi mang theilou. Mihem in leiset a isuhmangpeh theilou kipana, tahsanna pa hi kachung cheh uva aum jing theina dingin, nathu phatthei boh in, seikhel seival u jouse, boncha nei ngaidam in tia Pakai Jesu mina katao ahi. Amen.